A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. And the angels sing, "Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy." Come mek di whole a wi sing, "Holy, holy, holy." Yeah. Greetings. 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 Suppose yuh coulda get a prips fi see wah gwaan inna heaven right now. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop a comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, do it now. Click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di letter weh name Revelation, chapter 4, from verse 1 to verse 11. After all a dem sitten deh happen, mi look and see one door open inna heaven. And di voice weh did sound like one trumpet, weh mi did hear a talk to mi di first time, seh to mi seh, "Come up yah so. Come mek mi show yuh weh gwine happen likkle from dis." Same time, di Holy Spirit tek control a mi. And mi see one throne inna heaven wid somebody siddung pan it. And di somebody pan di throne look like di red and green light weh come from some dear stone weh name jasper and carnelian. And a bare bright light like rainbow circle round di throne. Round di first throne, mi see 24 other throne wid 24 elder siddung pan dem. Di 24 elder dem did have on white clothes, and every one a dem have on one gold crown pan dem head. Lightning flash, and mi hear some noise and thunder clap, and all a dat did a come from di throne. Mi see seven torch a blaze in front a di throne. Dem seven torch deh a God Holy Spirit. In front a di throne, mi see one sea weh look like glass, weh clear like crystal. Inna di middle and round di throne, mi see four supm. Dem have eye a front and eye a back. Di first sitten look like one lion. Di second one look like one cow. Di third one face look like one man face. And di fourth one have wing like one eagle. Every one a di four supm dem have six wing, and di whole a dem body plus dem six wing dem full up a eye. Dem have eye all under dem wing. Day and night, dem never stop seh, "Holy, holy, holy. Lord God, a yuh have all di power. Yuh did deh bout from way back when. Yuh always a go deh bout. And yuh a go come back a earth." Anytime di supm dem gi praise, honor and thanks to di one weh siddung pan di throne and weh live fi ever and ever, di 24 elder dem fling dung demself a di foot a di one weh siddung pan di throne and gi praise to di one weh live fi ever and ever. Dem put dung dem crown in front a di throne and seh, "Honor and respect to yuh, wi Lord and wi God. Yuh fi get praise and honor and power, cause yuh mek everything. Yuh mek dem cause yuh did waan fi mek dem, and dem deh yah cause yuh waan dem fi deh yah." A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.